Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Dimans le 25 Desanm, nou bilten Nwel. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Alokazyon lafet Nwel ozordi, Levek Legliz Katolik, Monsenyer Alain Harel, i demann bann krwayan pour les zot ganny gide par Zezi, sirtou dan bann moman difisil. Mesaz partaze par Levek Dyosez Anglikan, Monsenyer James Wong. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in vizit serten stasyon lapolis e de sant lazans servis tenny dife ek sovtaz lo Mahé ozordi, konman en siny lankourazman pour bann zofisye ki pe travay e osi remersye zot pour travay ki zot pe fer. Komisyoner Lapolis Ted Barbe, li, in al fer vizit lo Praslin ek La Digue e donn sipor bann zofisye laba. E dan nouvel enternasyonal, Lepap François in denons lager an Ikrenn an dizan ki napa okenn zistifikasyon. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Pour lafet Nwel ozordi, Monsenyer Alain Harel in demann avek bann krwayan pour les zot ganny gide par Zezi, zot Sover. I dir ki avek nesans en zanfan, en nouvo lavenir i konmanse e ki ler bann krwayan i les Zezi ne dan zot, dan zot fanmir, dan fanmir legliz e dan lasosyete, lavenir i pli asire. Dirizan Legliz Katolik isi, Monsenyer Harel, ti prezid lanmes Nwel bomaten dan lasapel Sen Lwi. La bonne nouvelle de Noël, se ke Senyer, li vin rezwenn nou dan nou realite. Dan son mesaz pour selebre Nwel, Levek Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, in reflesir lo bann realite ki pe arive dan lemonn, enkli Sesel, ki swa pozitiv ou negativ. E se dan sa realite konpleks ki Senyer vin zwenn nou. Me parfwa nou pa rekonnet li, parski souvan nou fer nou bann limazinasyon lo Bondye ki pa koresponn a se ki li ete. E li, Bondye, li'n revel li ki li ete e koman, atraver en baba, Zezi. E du reste, deza, sak fwa ki nou trouv en zanfan, nenport ki ti baba, kan en ti baba sourir nou, se en lavenir ki ouver, non? Ebyen, atraver baba Zezi, se Dye ki sourir nou. Se Dye ki pe regard nou. Li vin rezwenn nou dan nou frazilite, dan nou realite, pour fer de nou des fils et filles de Dieu. Monsenyer in rekonnet senplisite lavi Zezi depi son nesans ziska son lanmor. E Zezi pa fyer li, li ne dan lakres, lo en lapay. Li pa bezwen leker VIP li. En leker senp, senp, epi ki rekonnet osi bann limit, annou permet Zezi abit an nou, pour ki nou osi nou kapav les nou akonpannye par Zezi. Ebyen, la bonne nouvelle de Noël, se ke odela de lamor, Zezi kontinyen mars avek nou. E otreman, me reelman. I azoute ki ler nou les nou ganny gide par Zezi, nou osi ganny apele pour lager kont bann defi ki Monsenyer Harel in term konman bann lalep modern. E mo mansyonn serten, par egzanp, ladrog e lalkol. I annan telman dimoun viktim, prizonye de lalkol e ladrog. Ebyen, si ou akey Zezi, ou ganny sa lafors sorti dan sa adiksyon la. Me i annan osi dot form dabi. Par egzanp, set ane, dan en senpozyonm lafanmir, nou en pe etone, i annan 300 zenn fi ki'n tonm ansent. Miner. Savedir, se 300 miner ki'n abize sa. E akeyir Lekris, se dir non a se kestyon dabi. Nou bezwen respekte bann miner. Nou bezwen respekte zot ritm de devlopman. Epi osi, i annan dot, parfwa, bann dimoun anvi fer nou per avek lougarou, trouv dyab partou. E bann dimoun profit sa laper la. E deklar sorsye, deklar deviner, deklar sepa ki. E fer nou viv dan laper, e zot profit sa laper la, sirtou pour ganny nou lamonnen. Alor, fodre pa nou per, Zezi nou pa per. Alor, parski avek Zezi, nou konnen ki Zezi pli for ki lemal. Monsenyer ti met plis lanfaz lo son mesaz pandan son sermon dan lanmes ki ti swiv kot lasapel Paskal Vilaz. Lanmes ti anime avek lapres, lapriyer ek bann shan an selebran nesans Zezi Kri. Nou ti ganny reaksyon enn de dimoun lo mesaz Monsenyer Harel apre lanmes. Ozordi, Monsenyer in demann tou fanmir Seselwa pour akeyir Zezi dan nou fanmir, akoz a sa moman la nou bezwen, bon, Zezi dan nou lavi, e in fer nou konpran pour dir Zezi, i pa bezwen okenn lakey VIP, ni VVIP pour antre dan nou fanmir, akoz Zezi li menm i ti senp konman en sover pour vin sov nou. Mwan, pour le moman, mwan zisteman tousel, mon madanm in mor. E ena 4 an depi in mor. Ozordi osi, fer lanmes pour li. Bon pour li, bon pour lavi revini. Kretyen sirtou. Nou tou, nou bezwen dan lape. Ozordi Nwel, viv an fanmir. Well, mon byen kontan ki'n dir, akoz vre dan nou leker parler i annan lapay. Me si nou sey retir sa lapay e nou met Zezi dan nou lavi, dan nou leker, e nou ouver nou leker avek tou lezot, e sirtou bann ki pli vilnerab dan nou lavi, mon krwar lavi, lemonn ti pou en lot kalite lemonn. Anfet, selebrasyon Nwel ti konmanse yer dan tou parwas avek sa ki nou apel Nwel minwi. Me pandan bann dernyen lannen, Nwel minwi parey in tradisyon, in fer pli boner dan preski tou parwas. Monsenyer Alain Harel i dir ki ler lanmes Nwel minwi in sanze, me tradisyon i reste parey. Konman ou dir, se en tradisyon minwi. Dan le kalandriye zwif, donk dan lakiltir zwif, lakiltir de Zezi, en nouvo, pour nou, nouvo zour konmanse minwi, non? Minwi, me pour bann zwif, non, se kan soley al dormi la. La menm en premye zour la, en nouvo zour la. Par egzanp, pour zot, le Shabbat, li konmanse vandredi swar kan soley kouse. Alor, se sa ki enportan. Se ki enportan, se selebre lanmes de minwi o soley kousan. Kan soley kouse, se en nouvo zour, se ki pe konmanse. E se sa, donk, nou dekal en pe ler, me nou pa'n dekal tradisyon. Se o soley kousan, dan lanwi ke nou selebre la nesans de Zezi. Alor, olye dir mes de minwi, nou kapab dir mes de lanwi. Touzour dan kad selebrasyon lafet Nwel, Larsevek Legliz Anglikan pour Losean Endyen, ki osi levek dyosez Anglikan isi, Monsenyer James Wong, li osi in annan mesaz pour bann krwayan, in delivre son mesaz pandan lanmes ki'n selebre bomaten kot legliz Sen Lik, Bel Ombre. Dan son mesaz, Monsenyer Wong in met lanfaz lo valer prezans Zezi dan lafanmir pour sirmont bann difikilte ki zot fer fas avek. Kot legliz Sen Lik bomaten Bel Ombre, bann krwayan ti'n vin an fanmir pour selebrasyon lanmes pour lafet Nwel. Osi prezan pour asiste lanmes ti Prezidan Wavel Ramkalawan, ki li osi ti'n vin avek son fanmir. Zisteman, lafet Nwel i sa moman kot dimoun i vin ansanm pour selebre lefet ki Zezi Kri in vin dan lemonn pour sov limanite. Larsevek Legliz Anglikan pour Losean Endyen, ki osi levek dyosez Anglikan isi, Monsenyer James Wong, i dir ki neseser pour atas en lenportans avek sa lafet akoz nesans Zezi Kri in anmenn delivrans pour limanite. Nou rezwir nou akoz le sali in fer son lantre. Dan komansman, akoz le pese de lonm e de lafanm, zonm ti'n ganny separe avek laprezans de Dieu. E an venan dan lemonn, nou selebre lafet de Nwel e nou selebre larantre du sali dan listwar de limanite. Dan son mesaz ki ti delivre pandan lanmes, Monsenyer Wong in fer remarke ki Zezi Kri i konn tou bann difikilte ki imen i pas atraver, akoz lefet ki i ti swazir pour ne dan en fanmir tipik ki osi fer fas avek bann moman difisil. Le Kris Zezi in vini, in pran nesans dan en fanmir, lafanmir de Nazaret. E Zezi ti kapab vin dan lemonn, swazir en lot semen. Li ti kapab ne konman en gran solda, en gran lanperer direkteman, me li'n swazir pour ne dan en fanmir imenn, parey konman ou fanmir, parey konman mon fanmir, avek bann ups and downs, avek bann joy and pains. E ensi Zezi konpran kan nou annan bann problenm, bann douler dan nou fanmir, akoz li osi li'n viv dan en fanmir imenn, li konnen ki mannyer pour tackle the issue letan nou priye avek li. En? E donk, konman nou selebre Zezi ki pran nesans dan lavi en fanmir, Zezi valoriz lafanmir. Monsenyer Wong in osi fer sorti valer prezans Zezi dan lafanmir e i demande ki nou les Zezi Kri gid nou pandan bann moman difisil. Zezi, par son prezans avek nou, li vin aport nou sa plis ki nou bezwen pour ki nou fanmir li vin en fanmir ki reisi dan son seminman. Alor, fodre pa ki nou maintenant, kan nou viv dan nou bann lafanmir Seychelloise, kan nou pas atraver bann eprev, bann difikilte, fodre zanmen ki nou oubliye, a Nwel, Zezi finn idantifye son lekor avek lafanmir. E Zezi li prezan dan nou bann fanmir respektif, e Zezi li la pour rezoud tou nou bann problenm dan lafanmir, nou ganny apele pour fer li konfyans. Mesaz Monsenyer Wong in rezonnen avek bokou bann krwayan ki ti dan legliz bomaten. La pour sa lannen Nwel i en pe tris pour nou, mon fek perdi mon manman. So, mon vin lanmes remersye sa ki sa lannen in montre, ki'n anmennen pour nou, donn nou kouraz, plis lafors. Se tou. En pti grin sagrinan ozordi, selman annan lafors, wa. Mon anmenn mon garson ozordi ek mwan pour vin fer en pti lapriyer, vi ki nesans Zezi Kri ozordi, wa. Sa, pour dimoun kapab reyini osi dan sa lemonn, napa lager, Zezi Kri ne ozordi. Pour mwan, Nwel i reprezant lanmour, akoz mon birthday, mon konmsi mon like, mon thankful, mon grateful ki mon'n arive, mon'n war ozordi. Me selman Nwel an zeneral pour tou dimoun, i sipoze reprezant linite ki tou dimoun i vin ansanm, arete bann move manni, ki tou dimoun i zwenn ansanm an linite, an lape. Apre lanmes, sakenn ti vin ansanm pour swet kanmarad en bon lafet Nwel. Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka in vizit wit stasyon lapolis e de sant lazans servis tenny dife ek sovtaz. Minis Fonseka in dir ki sa vizit ki'n fer ozordi ti senpleman pour dir mersi bann zofisye. I dir ki i rekonnet zefor ki sa bann dimoun i fer malgre zot kondisyon travay ki parfwa difisil. Son vizit ti konmans dan lavil e apre konsantre dan rezyon Sidwas Mahé. Lamazorite dimoun ozordi in pas lazournen Nwel kot lakour. Me bann ki travay dan bann servis esansyel, zot in bezwen raport travay ozordi. Sa i enkli bann zofisye lapolis e bann travay servis dirzans, lazans servis tenny dife e sovtaz. Ozordi, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in fer li son priyorite pour al rann zot en pti vizit. Minis Fonseka ti konmans son vizit Laveni Bois de Rose, kot sant komann SFRSA, answit kot gard Mont Fleuri. Mon vizit parey mon dir zot tou i senp. Tou bann emergency services, zot travay, zot la, day in, day out, parey zot dir. E dan bann zour koumsa, ou bezwen al dir zot mersi osi. So, i pa en gran lobzektif, other pour dir mersi dimoun. Apre sa, connectivity ek nou bann zofisye. Zot pli gran challenge ki nou annan dan pei, i pour get the community pour travay ansanm ek nou. Sa community work, mon pe koz lo la en kantite. Ozordi, en kantite issues dan bann district, dan bann housing areas. E nou konman lapolis, nou annan sa nou rol, nou rol i pour la pour fer sir ki dimoun i kapab dormi anpe. Tapaz, trafik drog, tou bann keksoz ki arive ki agas dimoun pa kapab repoze la, zot, sa bann dimoun ki pe travay la, zot al se zot bezwen repoze. So, nou bezwen focus lo la, be ki mannyer nou fer sa, ki mannyer nou servi nou bann asset efektivman, i bezwen ganny baze lo konnesans nou kominote, kote bann problenm i ete. E sa i enportan kantite. Okour son vizit kot sa bann diferan stasyon, Minis in osi koz avek bann zofisye, kot la zot in met serten konsern devan. Konsernan sa bann konsern, Minis in dir ki zot travay lo en plan stratezik. In fact, gouvernman pe fer gran keksoz ozordi zour dan tou nou bann departman, pa zis lapolis, se SFRS, se tou nou bann departman, nou pe anmenn strategic planning. Ki sa i fer? I fer ki i anmenn efficiency. Me akoz keksoz parler pa'n byen ganny koordinate, ki ozordi ki ek en bann plan koumsa, i ed ou, apre i ed ou pour evalye ou progre ou louvraz. Akoz louvraz i sanze toultan li. I sanze, e sitiasyon i sanze. Tanzantan ou bezwen evalye, reaziste. Sa nou pou adres sa. Nou bezwen adres sa ki ler sa zofisye lapolis i anmenn lide, son lide i ganny war. Akoz li ki lo teren. Li ki lo teren, li ki war sa bann zafer. So, tou sa la i fason nou pou travay. Ki go down to the bottom level, apre ou reanmas lenformasyon, ou anmenn anler, i bouze koumsa. Minis i dir ki pour sa lannen, pli gro lakonplisman lapolis, se sa latitid pozitiv ki bann zofisye i annan pour zot travay. Sa menm mon osi pe ankouraz work-life balance dan mon bann diferan departman. Tou la i enportan. Nou bezwen kree louvraz i pa en fardo, louvraz i en keksoz ki fer ou vivan. Ou louvraz la, ou pe fer, bezwen fer ou vivan, ou pa kapab zis dir, "A, mon met sa kamera," ou bezwen fer ou vivan. Tou louvraz i bezwen koumsa. So, ek sa bi, ek sa lide koumsa ki nou bezwen anmenn sa loptimizm dan pei. E i annan en kantite pozitiv ki pe arive dan bann diferan departman. Mwan, mon bezwen al laba pour dir zot mersi pour bann keksoz byen ki pe arive. Sa bann mal, toultan pou annan bann pti mal, selman en kantite bon keksoz osi pe arive. Lo size rapor drwa imen, Minis Fonseka i dir ki zot annan bokou respe pour sa komisyon. I kontinyen an dizan ki i rekonnet bann defayans ki annan dan serten bann stasyon. Lo kestyon lapolis, i annan en kantite fasilite ki pa vreman meet that standard of human rights. Me ou pa kapab zis vir sa paz overnight, parey nou remand center. It's not, i pa sa nivo. E nou pe invest dan en proper remand center, ki zot annan zot proper. So, tou sa la nou bezwen address, e we believe in human rights, of course. En gouvernman, humans ki'n met li la. So, ou bezwen believe in human rights. Vizit Minis pour Zafer Entern ti termin Anse Aux Pins. Komisyoner Lapolis lo son kote, in al fer vizit lo Praslin ek La Digue. Komisyoner Ted Barbe i dir in annan en gran amelyorasyon dan konportman manm piblik lo semen ek dan vwazinaz pandan sa peryod festivite lo sa de zil konpare avek dan lepase. I ti Praslin ek La Digue pour ankouraz bann zofisye lapolis e ti pe travay avek zot depi Vandredi ziska ozordi bomaten. I dir manm piblik in vreman apresye pour vwar plis prezans lapolis lo semen. Nou konnen pour dir pandan letan festivite, tou gard pe travay, zot ki zot fanmir, zot osi. E mwan konman komisyoner, mon krwar i fer byen pour mwan pas en pti pe letan avek zot, Praslin e La Digue egalman. Savedir, pa zis pase pour get zot, me pase pour travay en pti pe ek zot tou. Oparavan, nou'n ganny bann aktivite si oule, bann ensidan en pti pe grav, sirtou lo semen, kot in annan bann aksidan si oule. Me sa lannen nou'n vwar pour dir i konpletman diferan. Mon pa dir ou pour dir napa en pti aksidan Mahé, me selman i pa alarman parey nou ti abitye gannyen. So, i annan gran improvement, ou bezwen remersye piblik pour sa. Nou pa bes nou gard, akoz Nwel in pas byen. Gard pou la pour fer sir ki nou enforce lalwa e fer sir ki napa dimoun sou dan semen, e fer sir ki dan vwazinaz lanmizik i bese, akoz se sa pli gro problenm ki nou pe gannyen, se sa tapaz lanmizik ki bokou pa realize dan loto konman dan vwazinaz, nou pou pran aksyon avek. Kwa en pti pe apart ki ankouraz bann lezot travayer ki zot in fer? Dan sa spot check ki nou'n fer, nou pa'n zis, dizon, tir lofans, me nou'n osi greet sa bann dimoun, swet zot Merry Christmas, e swet zot bonn kontinyasyon zot larout ki zot pe fer. La Digue i en legzanp. Praslin osi i en legzanp, sa kantite dimoun ki dir ou bonzour, ki apresye war ou lo semen, enkrwayab. Neville Louis, en zonm ki pe viv avek en dezabilite fizik, in finalman kapab antre dan son prop lakaz. Sa i gras a en donasyon ki'n gannyen avek Rotary Club Victoria e Lasosyasyon pour dimoun avek dezabilite, kot in ganny lamazorite bann lekipman neseser pour li kapab reste dan son lakaz. Neville Louis ti bezwen koup en kote son lipye an 2015, e 2 an pli tar, an 2017, i ti koup lot kote. I dir ki sa ti an rezilta en kondisyon lapo ki ti devlope ki dan medsin zot apel keloid. Sa kondisyon i souvan rezilta domaz avek lapo, e dan ka Msye Louis, i dir ki pour li ti konmans avek laveret. Msye Louis pe reste avek son manman, me i dir ki bann fasilite kot lakour son manman pa vreman aksesib pour en dimoun ki servi wheelchair. Mon lavi ti difisil. Mon sorti laba pour mon vin la, pour vin bennyen, pour vin o toilet, pour manman. Akoz laba kot mon manman, lakaz lo step. La sanm beti, mon pa antre. En bon pe letan mon koumsa. Se pour sa rezon ki Lasosyasyon Nasyonal pour bann dimoun ki pe viv avek dezabilite ti demann en koudmen pour zot kapab donn lasistans Msye Louis avek bann materyo neseser pour li kapab antre dan son prop lakaz, ki'n spesifikman ganny konstri pour son bezwen. Tou le bomaten i bezwen sorti laba kot i pe reste pour li vin benny la dan sa lakaz. Ler i anvi toilet, i bezwen vin la. Ler lapli i tonbe, i pa kapab manze, pangar son vant i brouye pour li al dan toilet. Ler lapli i tonbe, tousala, i bezwen kouver anba parasol, en carer ki pour son manmi, i bezwen kouver li anba parasol pour anmenn li bennyen. Alors, le 3 Desanm, nou ti al dan Bonzour Sesel, nou lasosyasyon, nou ti lans en lapel. E Rotary Club Victoria in reponn sa lapel. E mwan, mon'n tann sa interview ki chairperson Disabled Association ti donnen, kot i ti dir i annan en msye ki bezwen en bann led pour li kapab antre dan son lakaz. Nou pe donn li li avek son matla, avek en fridge e avek en pti freezer. So, sa pe kout nou en 16 000 roupi. Apard ki sa ki Rotary Club in donnen, Msye Louis in osi ganny en cooker e lezot keksoz de baz, tel ki tapi lili, rido ek bann prodwi ki servi pour netwaye. Se Lasosyasyon Nasyonal pour bann dimoun avek dezabilite ki'n donn li sa. Msye Louis in byen akey sa donasyon, sirtou vi ki konstriksyon lo son lakaz ti konmans an 2012, e 10 an pli tar in finalman kapab reste dan sa lakaz. Prezan ler mon koup mon lipye, mon pe ganny envalidite. Sa envalidite, mon bezwen mars en sou par en sou, mon fer bout par bout, bout par bout, ou konpran mwan? Mon depan lo la pour mwan manze tou keksoz. Aprezan, mon pa le abandonn mon pti lakaz. Akoz mon sitiasyon bennyen, lo toilet, difisil pour mwan, konpran mwan? E ler plen, mon dekouraze, konman, pour mwan, mon pa les tonbe. Wi, mon persevere ziska ler mon fini. Se bann manm Lasosyasyon Nasyonal pour dimoun ki pe viv avek dezabilite ki ti la pour donn en koudmen pour fer sir ki lakaz in pare pour Msye Louis antre pour Nwel. E se la osi ki nou bilten pour tanto i terminen. Mersi pour latansyon e bonswar.